Mina Sky molweni. Uba uthetha wathi usathetha ume nomuntu uncokola or uthi usazama ukuthetha into uyilibale or kuwe into oyiphetheyo, yazi into yobana loo nto leyo uyanqandwa into yoba yeka upepereza kakhulu. Le nto uyithethayo uyadlulela ngokuthetha into engafunekanga uyithethile. Uba uthi uzawuphuma emnyango mntasekhaya usiya somewhere ulahlekelwe zizitshixo or ungayani wama uyephi nahlala phantsi ungabi sahamba, because that is a sign uba akufanelanga uyapho ubuzawuya khona, or at least dileya kancinci uba ufuneka uyile apho. Uba mntasekhaya uthe usathi uzihlelela uvuka usithi pharha iglasi or kuphuka imirror or anything like that, understand that ikhona nje umhlola ophulwayo ububophile or something like that. Uba apha endlini kukho umuntu obekhe wakuvizithela waza kwakho wafumanisa uba kukho indwendwe liye lafika, after liye lemka elindwendwe kwenye xa uqaphela enye yezityalo zakho apha ezilapha endlini ziye zafa. Loo nto leyo ithetha into yobana loo mntu lowo angaphinde amkeleka apha endlini yakho. Ziqapheleni ezi zinto bantwana basekhaya, because zinto ezibalulekileyo ezo. Xa uthi uthetha ulibale or uthintithe njengam, kufike elaa xesha lokubana ngoku you have spoken enough for this month. So mntasekhaya, I think ndithethe kakhulu for le nyanga, ndiyathintitha kakhulu xa ndithetha and ndiyayilibala nento endizayithetha. Ndiqalile nokwehlelwa ngulaa moya wokulantika. So as from the 11th zobe siqala la 1 meal a day fasting, and where kusekhe sime kancinci kudala sithetha noko mntasekhaya. Njengoba ubona ixesha liyavuma lithi 16 on the timer, it means that noko usisi ngoku uphokozile wakuphokoza okwale nyanga. Makhe ndihambe ndiyohlala phantsi ndiyomamela eminye imiyalezo ebalulekileyo mntasekhaya. You can join me kulo fasting esizabe siqalile nge-11 around 11 a.m. siqale ukwenza ngo-11 a.m. siqale fasting for the next 3 days. Sizophula imihlola because lifikile lo xesha ngoku lokuthi ke sikhokhe namandla amatsha. Most schools ziqalile ubhala ngobantwana basekhaya, sikhe sithathe nelantika ne-fasting yokukhusela abantwana bethu kwimimoya ekhoyo, kwindawo imimoya le ingafuni uhamba. Yaba abantu baneenkani bangafuni uyisusa imimoya ethile, kodwa ke ayisawa affect kakhulu abantwana bethu, siyayilwa. Ayisenamandla ngoba umnyama badilika kudala. Mntasekhaya sikwinceba yeminyanya inintsi into ekuthethwa ngayo apha kuTikTok bethunana. Andikwazi nohlomla because sendiqalile ngoku guides zam zithi pheza ngoku lifikele laa xesha loba pheza ngoku uthethe kakhulu. Family, love and light, peace out.